diosa de la muerte, diosa del humo, diosa Xochiquetzali, diosa del humo, diosa de la marihuana. Azteca no se olvida nada, haciendo la hermandad, vamos a cantar, aquí ya está, diosa azteca, diosa de la marihuana, Xochiquetzal, nos da la flor, es la diosa del humo, es la diosa de la muerte, otra vez barco pirata, aquí va, es azteca que ya está, otra vez contra el Babilón, aquí barco pirata, ellos vas a ver, esto viene ya, el grueso, el calentamiento global y por eso le vengo a cantar, así te voy a decir, nos vamos en nuestra barca, aquí con nuestra diosa de la muerte, nos va a proteger, la diosa de la muerte siempre, pirata, por siempre hasta el fin, pirata así va a estar, diosa de la muerte voy a cantar, y el quetzal vuela al humo sagrado, le gusta el incienso, andar en los ricos aromas, vamos a estar, así el buen humor, la diosa del humo te lo dio, así debes de entender con un incienso, buena vibración, aquí vengo cantando la canción, la diosa de la marihuana, haciendo la hermandad, salvando al planeta, no hay falla, aquí siempre adoramos, diosa muerte, no fallamos, aztecas por el barrio y aquí ya estamos otra vez, poniendo el ritmo aquí en México, aquí ya estamos, locos en el barrio, no nos importa, diosa de la muerte, así le decimos, Xochiquetzal nos va a proteger y aquí vamos a estar, ya sabes otra vez el quetzal, dios de la muerte, diosa de la muerte y otra vez lo vas a entender, la diosa de la muerte, la dios de la muerte, así es, nos va a proteger en nuestra barca pirata, ¿qué vamos a hacer? Azteca y ya lo verás otra vez, como no en las especies vamos a guardar la buena ganja, diosa de la marihuana, no se olvida nada, diosa de la marihuana, de hace miles de años ahí están los vestigios, unos cuantos ropajes, aquí ya estamos, eso es desde siempre, diosa de la marihuana, diosa del humo, no se olvida nada, azteca fuma y ya sabes, hasta arriba nos vamos con el humo, es la nube, así es la muerte, tú tranquilo, vámonos viajando en el espacio, en la nube de gas, tú dices, pero nosotros nebulosas te decimos acá, relajado, yo solamente voy por el barrio, aquí diciendo diosa de la muerte, ten cuidado, otra vez ya viene, otra vez mamá naturaleza que nos va cuidando, otra vez está prohibido, el pirata me dicen te digo, otra vez cuidando las aves te digo, aquí en mi hombro quiero yo conmigo, aquí está y otra vez es azteca como ves, otra vez te revienta, aquí la cabeza ya ves, si es azteca diosa de la muerte, no lo vas a comprender, si no vienes a adorar mamá naturaleza, nunca tú entenderás, vas a ladrar, yo lo sé, pero no importará, vas a destruir mamá naturaleza, porque no quieres cambiar, adorar, así va a ser el templo marihuana, le vamos a hacer, después de llegar a Aztlán otra vez, así vamos a hacer, y otra vez una barca, la vamos a hacer otra vez, como arca de la alianza, le vamos a decir, dice un arcángel, por ahí dice, es un arca, tú tranquilo siempre pasa, nosotros decimos no hay falla, azteca ya rebasa, y otra vez aquí llegamos, no hay falla, con los cuernos controlamos, si rifamos todos locos por el barrio, y azteca no me falla, y es mi barrio, marihuana, ya sabes por siempre, y así siempre ya fumamos, ya sabes que tú siempre prohibiendo vas a querer, pero nosotros vamos a decirte, ya sabes cómo es, no proteges mamá naturaleza, el guerrero Jesus marcó el tiempo como Quetzalcóatl, el tiempo, y así te decimos 20 por 20 y 12, y aquí lo fusionamos, no hay falla, aquí siempre ha estado la alianza, esos rasta les decimos, haciendo la hermandad no hay falla, aquí con mamá marihuana, aquí nuestra diosa no nos falla, es mamá naturaleza azteca, aquí no te falla, aquí México no te olvida nada, así te decimos, por eso aquí ya estamos, nos hacemos por el barrio, nos fumamos nuestro porro y ahí nos vamos, aquí ya estamos todos locos, somos del barrio mexica, aquí ya estamos y se entiende la vibra, por el río me voy, es el barco te digo yo.
Así me voy y me río yo, ya me voy y te digo qué pasó. Me río, me voy por el río de la luna, el agua, el río al planeta. Y ya sabes, a los niños no hay falla, ya sabes que nos cuida, ya sabes que no hay cuidado. Esos pinches perros, ya sabes que no hay falla. Si quieren ir ladrando, yo traigo los míos. Y ya sabes que no hay falla también con lobos y jaguares. Es mi barrio, está loco todo de remate te decimos. Aquí ya estamos, te reventamos, no hay falla, ya aquí estamos. De regreso Azteca te decimos, diosa de la muerte no te fallamos. Aquí Azteca, ya sabes, pirata no olvidamos. Aquí ya estamos, con las aves no olvidamos. Ya nos vamos, porque así queremos y fumamos un gallo. Ahí nos vamos mejor, plumita de quetzal. Ahí nos vemos mi barrio, ya sabes nomás, yeah.